Ni aphansi choningri lo lapen manpeng adok kulo pen archo pangji aphansi choningri lo. Alangli ke ex Lapen adunthu dolang, ilitum Non aluhi pachini angdeng damdet pen aphi ilitum bang, KN Them bang. Galang dei ho. Kardom. Neli sitame ning arong lo. Arni sopik sitame pini labangso amei mepik alam lo, lasi non nanglitum ladak Dhansiri havar along chingrum chingrum pen Dhansiri pu amen ke-ir pen, lapen ladak ahavar kedodun pen, labangso adim aklong alongri amen puthot kepareng thu, anong nam anong me kevan pithu, ako karjap thuthip, dak Karbi do-an, khei dhorom chip. Dhansiri Chingri Havar Amei keseng arni lo. Bangso committee kechengsi abangke nelitum ad hoc committee si parjapponlo. Central Committee atum alanglitum vang pen Central Committee a President, Sir Humsing Bey, lapen dak Organization Secretary dolo, Sir Bhuban Tokbi, Vice President Sir Kamsing Ingti, alanglitum vang pensi nelitum aphan approval nangpisi pini abangke ad hoc committee parjappon-iklo, lapen full fledged committee sitame mo kevangjilang apor chingki chingvaipon pensi nelitum parjappon-ikpo. Pini nelitum Dhansiri Chingri Havar Amei keparjap longlok abangke Dhansiri arat atum an abang si akopai keme, isi abirta keme, ning karong arni lapen phurkimo along isi phurkimo plangtanglo pusi nelitum abang kroilo. Athe ajak dengklui pen ningkan ko-an, pining an abangke ningkan 51 Sertalin talon-etlo. Ningkan 51 arta pleng-etlo. An aphi si nelitum abangke Havar Amei cheseng long. Lasi lake isi kopailo pusi nelitum mathalo. Lapen non kejaponji aphan si nelitum aphan ke arpu nangpiponlo, neli ke maiphu. Non ad hoc committee along maiphulo, lapen pu akehai Bidya Sing Hanse abangke alangli ke kongchung abanglo, secretary lo. Lasi non kevangjilang apor ahut ansose jutang aputhak, Karbi jutang aputhak nelitum ta keklemponji, damponji aphan si nelitum chesikponlo. Along along nelitum unit kesengponji aphan ta nelitum mathaponlo, cases unit parjapji aphan si mathaponlo. Lapen zonal festivals tame kebiponji aphan si nelitum mathaponlo. Lasi kadokave dak cooperation mepik, rong asar, rup asar atum pen nanglok, longri asar pen nanglok, kethe keding, dak politician, party alam chipupe, dhorom alam chipupe, kadokave ta cooperation abang me-o, support abang me-o. Lasonsi chetheklonglo, lapen mesen pen nelitum pachunpon longlo. Pini abangke dak Dhansiri ahavar arat atum aphan isi phurkimo arni pu ilitum matha pon-ik lonang. Lasi dak pini abangke Dhansiri Chingri Havar Amei, Karbi Jutang Asong la he, Havar Amei seng pon-iklo. Si laso keseng pon un abangke ilitum kadokave itum Karbi akhei, khei kangthim, itum ajutang ajubat nim rokom dopet pu itum chethan bom alamthe along dak Dhansiri arat atum ta ansose jakong horang nangkepidun thekji aphansi pini bangso ahavar keseng pon pusi alanglitum pen itum aphan nangthan-iklo, lapen alangtum laso ahavar amei keseng aphan alo nangpalelo, Taralangso along. Si halaso alo nangpale ateng pensi itum ta hadak batai kethom hadak chingvai-et pensi pini dak arni hotlo, lasi laso arni pen ateng pen pini dak itum kadokave jo dak rong asar rup asar do-an dak chetongpet pen nelitum tiripi amei pen amen dun maiphu pen chenglok secretary do-an itum vanglo. Si kadokave chedon sar pen pini bangso Dhansiri Chingri Havar Amei keseng pon longpo ke ning aronglo. Ning theponlo alanglitum ajakong pen itum Jutang Asong tiripi amei tame ansose ajakong thepon thupo. Pen amen tame chingbarpiklo, Dhansiri Chingri Havar Amei. Laso Havar Amei pensi Karbi do-an aphan ansose pachingri pon thu unpo pusi ning thelo. Labang alam nangkele rok abangke aningkan bang neli tengne-ikdetlo. La foreign tourist atum areng lok atum vanglo. Ha? Oh, Ruptalin aningkan. Amatsi itum aman apeng pilo ajatlo, Karbi ape lahei ape sarpi si arvaklo, aman pilo ajatlo. Nangchodengdun pakalo. Amatsi nelitum ako lang keso jun nam nangpo, ako isi hala lang keso jun arum ponlo, so long ponlo. Ma dak ako table along abangke ako laso ape si kelim theklonglo. Lasi alangtum kipu abangke, ore laso ape abang la-an aman apeng kedo ape. Karbi atum aman apeng nangpi apelo si pu non dak abangke ako table along si lim thorong abang koson aron lo. Alang sa atum abang na isi alamthe question son dokok le karju dokok. Amatsi itum chingvailo la table abangke limledet asonte mesenji pu. Laso itum ke cheparai ke dolo sitame ko-an ma kepachethang pen laso kirip vet abang itum non ta un-elang, lasi non itum la Krungsai Amei seminar pen isi itum padopo, hadaksi rip keripji lahei abang non ma rip. Mane rip itum decision dolo tame pangdang urek de amatsi non ta ako laso table along kelim abang non ta along along amei meeting along ta theklongbom. Lasonsi non theklong labang. Itum seminar dopo labang ke.